Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Илмираның хайлаған көлмәгенә без мына шундай төстәр хайланык. Ак йөзле, асык матур төстәр хайланык инде көлмәге. Караңгырак булгас тура килһенсен. Ошлай палантинды еңел генә ысул менән артка ябынабыз, бер ягын кыска калып, бер ягын озынрак алып. Нашай артка төйнәйбез дә. Озын ягын алга килтереп, муен тирәһен ябып куябыз инде. Хәзерге вакытта күп һораудар туа яулык ябыну буенча кемдердер эштә уңайһызлана, кемдердер мәшәкать күрә. Шуның өчен Еңел генә калай кулдарыгыз өйрәнгән эш. мин еңел генә ысулдар һеҙгә өйрәтеп китәм инде. Менә ошлай бер генә урындан генә куйырга була. Үҙегеҙгә оҡшаймы? Шай. Илмираға палантин ябындырып ҡараныҡ. Хәҙер яулыҡ ябындырыу ысулын күрһәтәбеҙ. Иң еңел ысул апаларға яулыҡ ябыныу ысулы иң еңелдәрҙән булып тора. Яулыҡты ике яғын бергә тотоп, менә ошолай этеп кенә кертеп ҡуйырға кәрәк. Шунан яулыҡты мөмкин ошолай бер яғын ҡалдырырға, икенсе яғын өстән алып килеп, был яғын менә түште ҡаплаһын өсөн осонан түгел, ошолайыраҡ өскәрәк алып, менә ошолай бәйләп ҡуйһаң, иң еңел ысул. Күп апаларға мин мында ошолай итеп ябындырып сығарам. Әйтеп киткәндәре лә бар, һин ябындырғандан яулыҡ сисмәнем тип шыға, әлхәмдулилла. Менә ошолай еңел генә ысул, арттан ошолай итеп матурлап ҡуяһың. Бик килешә Илмираға. Ошондай махсус әйберҙәр ҙә һатыла яулыҡ өсөн. Был әлбиттә балдаҡ, ошолай да мин күрһәтер өсөн алдым. Ҙур балдаҡ. Менә ошолай яулыҡты бында бер генә ней ҡуйып, булавка или ҡаптырма ҡуйып, менә ошолай ғына кейҙереп ҡуйырға була яулыҡты. Тоже бик матур ысул, еңел. Магазинға керәләр йәштәр, никах яулығын еңел генә ысул күрһәтегеҙ тейҙәр инде. Шо менә аҡ яулыҡты Земфирала күрһәтәбеҙ. Никах яулығын. Ул ысулды жади ысулы тип тә әйтәләр, менә ҡап уртанан алып, ошолай артҡа ҡуябыҙ. Менә шундай аҡ булавка. Арттан эләктерәбеҙ инде. Шунан менә ошо ике яҡлап алға һалабыҙ. Икенсе яурынға ошолайтып матурлап ҡуябыҙ да. Энә менән ошонда яурынға күлмәккә ҡаҙап ҡуябыҙ инде. Икенсеһен был яҡ яурынына ошолайтып матур итеп килтереп ҡуябыҙ. Шунан менә ошо ерҙәрен ҡыпырайып тормаһын өсөн тоже энә ҡуйырға кәрәк. Әҙерләнгәндәргә ошолай итеп ябындырып сығарып ебәрәм инде. Бигерәк килешә. Ише бер еңел генә ысулды күрһәтеп киткем килә Земфирала. Мин үҙем яңы ябынырға өйрәнгәндә, тәүҙә яулыҡ ябындым, шунан палантин матур итеп ябынғы килде инде, шунан интернеттан ултырып өйрәндем. Инде ошо ысулды мин иң еңел дип таптым. Ошолай бер яғын оҙон итеп ҡалдырыр кәрәк, бер яғын ҡыҫҡағыраҡ итеп инде. Шунан менә ошонда булавка менән ҡуябыҙ да. Булавка менән ҡыҫтырып ҡуябыҙ. Менә ошолай итеп ситкә тартһаҡ, менә ошо еренән бүленә бит инде, шул ерҙән алып баш осона һалыр кәрәк. Сәғәт йөрөшөнә ҡаршы. Икенсе яғын ошо уҡ яҡҡа алып килеп, ошолай итеп тартып, бүленгән еренән ошо уҡ һалып ҡуйырға инде арттан. Арттан ул яулыҡ һымаҡ була. Быныһын артҡа ебәрәбеҙ. Тағын менә унда бер генә энә ҡуябыҙ.
Хатын-кыз матур буллак, яулык ябын хаккыдар. Мин ошулай кейингәс, миңа күп тапкыр әйтеп тә китәләр, гарәптәр ягынан килгән киң кейемдәрде кейеп уранып йөрисегез, башкорт халкы улай булмаган дип. Шуга мин кайһы вакыт сурәтләрде телефонга төшереп әзерләп куям. Чөнки безнең башкорт халкы электән яулык ябынган. Зинфира, һинең үзеңә охшанымы? Бик охшаны. Был минең өчен көтелмәгән хәл. Шул тиклем йөземде асып, минең йөземде нурландырып ебәргән кебек булды. Мин үземдә яңа кеше һымак хис итәм. Шундай матур, шундай күркәм кейем.